Ja, pass auf, meine Säulen. Die wollt ich ins Schloss schmettern. Dort runter. Da is der hohl, oder wie? Wart einmal. Ja, ich seh schon. Ein Fehler in der Matrix. Ja, du schon, ja. Geil. Ja, was haben wir da gekriegt? Tempelgarten. Geil, so hab ich noch nicht gehabt. Tempelgarten. Iron Fire Pit. Was soll denn das sein? Lumithosen, geil. Aber ich brauch allerdings das Drakhorn. Ja, da muss ich bei Gelegenheit auf die Jagd gehen. Ja, pass auf. Jetzt legen wir erst einmal eine Wasserstelle an, würd ich sagen. Die Stelle des Wassers. Oder ich bau direkt einen Brunnen da drin. Meine Säulen. Wie wird das ausschauen? Da im Eck hinten. Ja, werd befragt, da macht das was her, gell? Geil. Geht das? Du, so mal. Man könnte so eine Säule von unten auch beleuchten, oder? Pass auf, ausprobieren. Scheiße, wo langt noch? Es mangelt an Lampen. Scheiße, nix dabei. Ja gut, machen wir später. Ich wollt doch noch meinen Stall bauen. Der Stall des Grauens. Und zwar bauen wir den. Ja, pass auf, es muss relativ symmetrisch sein. Sonst krieg ich einen Anfall. Ja, ziehen wir den Zaun von da weg oder von da weg? Ja, Schwein, suchst du mich oder was? Ja, bitte klanne Stud, gell? Des muss lange. Pass auf. Den ziehen mer. Die Fickschwein weg. Die Plage. Ja, die liegt da hinten. Ja, des is die Frage, ob mer da mitten, ha? Simme, da hammer mitten. Net des. Könnte man aber. Jetzt is er wieder drin. Wobei, geht, oder? Wenn mer des bis do herziehen. Wobei. Könnte man auch do herziehen. Geht das? Nein. Ja, des is a kleiner Lagerplatz. Zumindest in der Fantasie. Oder? Also so machen, ha? Jetzt bräuchte man aber noch a kleines Dach, gell? Des Dach soll allerdings bis do hergehen grad. So mal. Jetzt, wenn ich da eine Säule herbastelt, ha? Wie schaut des aus? Verbindt sich die? So, gell? Ja, hilft nix. Ausprobieren. Geht das? Wie schaut des da hinten aus? Verbindt sie mit der Mauer. Ja, aus der Ferne stört's keinen, gell? Pass auf. Die Frage, wie hoch hammer gesagt? Drei hoch? Oder vier? Wenn's doch schon da herkommt, hä? Ja, machen sie her. Man, des schaut a bissel gemütlich aus. Nobend, du Terrorschwein, hä? Muss des sei? Tut des mit Absicht, gell? Des verbindt se. Wobei, des is mer ganz recht. Ja, ja, geht schon, oder? Ja, pass uff, do hinten. Mache mer genauso. Oh, do is die Hand und Fuß, gell? Diesmal. Diesmal gibt's en vernünftigen Stall. Wobei es en richtiger Stall gar net is. Mehr so en Lagerplatz. Jetzt is die Frage, wie mache mer des do rauf? Jetzt kennt ich eigentlich, wart emol. Hab ich do was zum Basteln? Scheiße. Ja, so, ja. Do könnt ma sich eigentlich, ja, so en Basteltisch hin tun. Wart emol. Do mach ich mol. Ja, mach zwo. Der Basteltisch. Des. Do schau her. Jetzt brauch ich die innere Ecke, net die äußere. Ich dät mol sagen, dass ich zwo äußere brauch. Oh, geht aber schnell. Forbidden Window. Cobblestone. Ja, Stall, bin zurück. Pass uff, die Sau muss weg. Krieg en Anfall. Ja, pass uff, jetzt hammer gesagt, Ecken. Wie schaut des aus? Passt, oder? Nein. Do hin. Könnt ma des aber do hinten abschließen, oder? Oder passt des so? Jetzt könnt ma natürlich des Dach spitz zulaufen lassen, gell? Pass uff. Mache mer so. Bittes. Wenn mer schun mal die Möglichkeiten haben. Was sagt er? Scheiße, ko doch mehr. Jetzt, ich weiß eh. Man könnte da rinner, aber den Boden ausreißen gehen. Was anderes rein da. Oh. Ja, was soll das sein, hä? Frisch am Bau. Ja, ich merk schon, Dramatik pur da drin. Ja, wie schaut's denn da hinten aus? Grad bloß zugeh. Ja, pass auf, jetzt brauch ich. Ja, wo war denn das, hä? Ja, das ist ja noch ein Schiff, wir bauen das da hin. Ja, da war er wahnsinnig unterwegs. Eindeutig. Ja, pass auf, jetzt haben wir gesagt, ein Dach brauchen wir. Lädeldach? Nein. Eisendach. Was sagt er? Kein Blut mehr.